Wa idz qulna dkhulu hadzihil qaryata. Engngerangngi ri wettu makkedata, makkedaka Puangnge, engngerangngi ri wettu makkedana Puangnge, pada muttamaini iyae kampongnge. Wadkhulu, wa idz qulna dkhulu hadzihil qaryata. Pada muttamaini al-qaryata, iye kampongnge, Baital Muqaddas. Fakulu minha haitsu syi'tum ragada. Namu pada manrei, namu pada manreni iya mupeloe. Namu pada manreni iyanna mupeloe, nagau asok kininnawang. Ya. Fakulu minha haitsu syi'tum ragada. Napoda manreni iyanna mupeloe, nagau asok kininnawang. Wadkhulul baba sujjada. Uttamaiwi babanna kampongnge, rigau engkamu pada suju. Rigau engkamu pada suju. Wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. Namu pada puadai makkeda, palesangekki dosata, patteddengngi dosata, kuammengngi nakiaddampengi atassalammu tu mennang. Wa sanazidul muhsinin, namattipi naritambai appalang sininna tau maggau madecengnge. Namattipi naritambai appalang sininna tau maggau madecengnge. Jamaah yang dimuliakan Allah, ini masih lanjutan dari kisah Nabi Musa bersama kaumnya, bahwa di dalam ayat ini, kaumnya Nabi Musa ini memasuki Baitul Muqaddas. Ya. Itu Baitul Muqaddas di Palestina adalah termasuk, ya, tanah haram yang ketiga. Termasuk tanah suci di sana. Ya. Jadi, ero Baitul Muqaddas yang diceritakan di dalam Isra dan Mi'raj itu, ya, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Ya, apa ni yang kalinga? Makkeda iyaro Baitul Muqaddas, jadi Palestina itu adalah termasuk tempat yang berberkah. Ya, kampung mabbarakka. Magi nasaba okkoniro mega nabi, mega nabi dilahirkan di sana. Termasuk ini Nabi Musa ketika memasuki di sana, ya, memasuki tanah yang suci itu, ya, ketika masuk di sana, maka elorengngi sukkuru dengan sujud. Ya, sukkuru dengan sujud. Inilah imana ye, idi maneng makna Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika mendapatkan kenikmatan, nelorengngi pada sujud. Sujud aga asenna ero? Ya, sujud syukur asenna. Ya, sujud syukur. Namo de gaga baca. Apalagi narekko engka baca. Ya, biasa engka witaro. Maka narekko to sujud syukur, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu. Ya, mega wita baca-bacana. Tapi namo de gaga baca. Yang diperlukan di situ adalah sujudnya. Sujudki nasaba engka dalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Sujudki nasaba engka pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Sujud syukur asenna. Ya, pertanda bahwa kita ini mendapatkan kesyukuran, kemudian teppa engkaki pannessai, wa amma bi ni'mati rabbika Fahaddits. Nasandanna Puang Allah Ta'ala. Narekko lolongi pappenyameng, rampe-rampei. Rampe-rampe ro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Jadi napoji tu Puang Allah Ta'ala rekko rampe-rampe pappenyamenna. Ya, narampe-rampe pappenyamenna termasuk ketika mendapatkan kenikmatan, kita sujud. Ya, biasa tu tappa engka kareba tappa makanja. Kede, jajini tu pota. Sujud ke masija, alhamdulillah. Takko jaji kasi majjappa-jappa, alhamdulillah. Lulusu itu anakta, alhamdulillah. Sujud ke masija. Ya, lulusu tu anakta, lulusu i. Alhamdulillah. Oleh karena itulah, ini pelajaran bagi kita bahwa setiap mendapatkan kenikmatan, maka salah satu yang kita lakukan adalah minimal kita makkedaki alhamdulillah. Apalagi narekko makkedaki alhamdulillah wa syukrulillah, ya. Jadi makanja narekko engka werekkada ero untuk buktikan bahwa kita ini adalah orang yang selalu bersyukur. Apalagi narekko to sujud. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Mudah-mudahan apa yang sampaikan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.